y Llywodraeth wedi cynnill grŵp cynllunio etholiadau ac mae'r grŵp hynny wedi bod yn cwrdd o'r Comisiwn yn rhan o'r grŵp hynny ac wedi cytuno ar adroddiad sy'n heb ei gyhoeddi ar hyn o bryd ond wedi gyflwyno i'r prif weinidog ac mae yna sawl agwedd yn rhan o'r gwaith hynny dwi'n siŵr ar ryw bwynt fe fydd prif weinidog a'r Llywodraeth yn mynd ati i wneud cyhoeddiadau. Mae'n siŵr ynglyn â oblygiadau pandemig Covid ar y netholiadau ni ar gyfer y flwyddyn nesaf, ond dwi eisiau fod yr penderfyniadau hynny, a'r cyhoeddiadau hynny, pinedd i'n nhw'n wneud yr angen i gael deddfwriaeth neu beidio yn y lle yma i bod nhw'n cael ei gwneud cyn gynted y phosib, fel fod pob penderfyniad yn cael ei drafod fan hyn yn y Senedd ac yn cael ei sgrwtineiddio yn llwyr os ydy hynna'n fater o ddeddfwriaeth hefyd. Felly, gorau po gynta y byddwn ni yn gweld yr drafodaeth yma yn drafodaeth gyhoeddus, gan gofio wrth gwrs yn bod ni'n nghanol cyfnod eithriadol o anodd ar y Llywodraeth ac ar bobl Cymru, ac fod angen i ni fod yn rhesymol yn hyn oll, ond wrth gwrs mae bobl Cymru yn heiddi i hawl i bledleisio ar gyfer yn Senedd nesa ni, ac mae hynny, feddylau hynny fod mis Mai y flwyddyn nesaf, gan obeithio fydd y pandemig Covid yn caniatáu hynny ddigwydd.